fan ai namte ziak tu f thanga fan ai mizo nam hi nam sang sang ten nam pui hlom mizo asiam turin nam sang te an oma chung nam peng te chuan zar an nei dar nial boka chung mizo nam peng a chuan fan ai nam hi hlom lian pol tak niin fan ai nam trobul le huam chin atlang pui tak me vin han soi veila hriat thiam lo le fi alo omani chuan arem remin comment lama soizui mai ni sela tin kan thu chiar chungchanga hian han lam dik tok lo a omani poin comment lama bok in hril feila thawme fan ai nam peng te niar cheng niar thul chen rang boi tlung hlon do hlon mual suak ling tual lot zakham ruak ngai rang tling zarep torel thai pa khup khintin chuan chhir ni hliap iron le ren thlei te hi fan ai chia an sei chon lo ni a upaten fan ai thla tu an chui hla thei ber chu thatin kuala ania thatin kuala hian fa panga ania niar thula niar chenga chen ranga boi tungale khenja nokate ania khenja noka hian fa palian nei le a chung te chu hlon do thanga zakhama ngun nui za chuma te ania za chuma chuan tuang za chhona le fan aya a hringani fan aya chuan fa panga hring lein rang tlinga zarepa torela tha aya pa khu pate a hringa fan aya hian fa chuam aneya a hming chu khintina ani anu pui khan fa chuam aron chomboka a hming chu chhun chiara ani bok ti chuan fan aya chuan apu khen jak noka u naw pali te niar thula niar chenga chen ranga boi tlunga tenen som pakhat nin fan aya hming choin an thla ho nam minga fan ai ti alo ni ta thina fan ai u naw som pakhat te an lo ti thin engponi se fan ai nam som ni lai te khi fan ai thla tu atanga abul tak vegan nia fan ai u naw som pakhat tia an lo sei thin tenen pokhan thla tu thu mun vek kan nia amalte tia soifia hun a om lo baka hriat po ka sakim seng bik lo fan ai nam hian alo huap zau tho khat le tia hriat thei thil pakhat ngai nom deuh ti tia an sei thin ro han tel hramila khenja nokate fa te zinga fan aya u naw te hlon do thanga le zahama hian thla kal zel an nei velowa ming in na tanga dai dim an kai nuin an far nu ngun nuinen an zina an kalkonga chuan keimi tui a oma an tui hal chuan an far nu ngun nui phal lo chung chu keimi tui chu an indun bor bor tamaya reilo te a hlon do thanga le zahama te u naw chu keimi a an changta ni an zin na khuan va thlen chuan an u naw chuan an keimi zia chuak ta thuta in noya vok chuan se tamaya chu vele khomi pasal tha te chuan zahama chu thalin an kap luma lon do thanga ero chu that man lawin atlan bo ta ni atlan bo don hian a farnu tap in ni thlap hlap ne na chuan ke chu ke mi kani ta sia ram noya ka tlana ngai ta sia khoi muna po lampui chang khata po kan chi kan in hriat theinan arsi pon fen feng zelang cheu khoi muna po sakei to swal in muin tuibur theula alu aina po tel suang cheu ti na cha hei wang hian fan ai thla ten sakei an that ngai lova a aina po an tel ngai lo an ti thin sakei ka an mu po in e kapu to swali to ka ni mo ti in tuibur an thea kha tuibur kha muamla jing mun tlanga kir le to ro an ti mai thin thiam hla po lon do thanga le zahama hi an la cham tel zel thin an ti nam chan chin zia hi prehistory chan chang thil te ani to a atluang tlam zong dewa herrem atul chin te awm lo thei lowa thuziak hi afam kim lo na te alo omani po in kanin fin chu azelang chu tin ka vei pakhat in thlahung dawin kan soi ve ram te ang eng nam po hian kan nam ming hi zia dan tekin ziak ram ramila tin fan ai nama phei hi chuan atul zwalin ka ria pa khup khintin torel le adang te eng po ni se fan ai ming tak hi kan minga hian da lang tel ramang u kan tu le fa te hian fan ai ti ba khi chu an tha thiam lo tan meka
lampui khat leka po thla tu le naw kan ni po hi kanin u naw hmel hai zo mei don alom le